Кикбоксинг, самбо, къуххӕст ӕмӕ ма ноджыдӕр 10 дисциплинӕйӕ фылдӕр. Хӕстон дӕсныйады ӕппӕтуӕрӕсеон хъӕзтытӕ та ӕрбамбырд кодтой ӕрыгон курдиатджын спортсменты. Сӕ кар 10 азӕй 18 азы онг. Архайджытӕ сты 80 регионӕй. Се хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Нӕ иугонд командӕ фарон фӕуӕлахиз. Ацы аз дӕр сӕ нысан у ӕрмӕст сызгъӕрин. Бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджытӕ радзурдзысты. Хылкъахӕн уавӕры хиуыл фӕхӕцын, фӕлӕ куы бахъӕуа, уӕд аккаг ныхкъуырд раттын. Ныхмӕлӕууӕгӕн цӕмӕй дзуапп раттын хъомӕй, ууыл ахуыр кӕнынц джиу-джитсуйы залы. Георгий ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд ацы хуызы спортӕй йӕхимӕ афтӕ ӕрбалвасдзӕн, уый. Ӕнувыд ыл у 4 азы. Архайдта ерысты дӕр. Выиграл чемпионат республики и прошел отбор на чемпионат России. Потом после России прошел отбор на чемпионат мира. Иу змӕлд ӕмӕ ныхмӕлӕууӕг гауызыл. Авдаздзыд Агнесӕйӕн тренировкӕтӕ ерыстӕй уӕлдай не сты. Иу чысыл ма йӕ хъуыд, цӕмӕй фыццаг ӕнтыст йӕ къухы бафта. Ӕппӕт рӕдыдтытыл бакусы залы. Тренер йӕ архайдӕй разы у. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма ахӕм ныфсхаст нӕ уыд. Заработала третье место. У меня было два соперника. Одна была, ну, я думаю, тоже примерно как я, а вторую, вторая чуть, чуть старше меня была. Первая девочка, она была тоже очень сильная, и, ну, она выиграла в первом бою. Когда я соревновалась со второй девочкой, у меня получилось сделать мельницу. Лӕппутӕй цауддӕр ма уӕвын, кӕд уыдон тыхджындӕр сты, уӕддӕр. Тренерӕн ис йӕхи амынддзинӕдтӕ. Ӕвзонг спортсменкӕты Зитойты Артур ахуыр кӕны джиу-джитсуйы сусӕгдзинӕдтыл. Арӕхстджындӕртӕ Ирыстоны кад хъахъхъӕндзысты федералон ӕмвӕзадыл. Они необходимы в нашей республике, нашим спортсменам. Во-первых, это дополнительное мероприятие, которое позволяет обкатывать и повышать свое мастерство нашим спортсменам. Соревнований получается не так много, и каждую возможность надо использовать для этого. Кӕд дунеон турниртӕ рӕстӕгмӕ уӕрӕсейаг спортсментӕн сты ӕхгӕд, уӕддӕр нӕ чемпионтӕ сӕхиуыл дарддӕр кусынц. 14-ӕм ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ къуххӕстӕй сӕмбырд кӕндзысты 78 бӕстӕйы минӕвӕртты. Ерыс кӕндзысты алы дисциплинӕты: кикбоксинг, скӕсӕйнаг хӕстон хуызтӕ, самбо, армион къуххӕст. Не мбӕстӕгтӕ рамбылдтой фарон ӕмӕ та ацы аз дӕр сӕ ныфс уӕлахизыл дарынц. Дзӕдзойты Фатимӕ, Брытъиаты Феликс, Гойты Алина, Ирыстоны хабӕрттӕ.